kin khawm hnak han panang sing. Hmasa berah ram cang cang ai umtute u le naute ning vek sel vumah Pa Pathian in ning um hmun ṭen, ning per hmun ṭen ah hmuifun ning petu seh. A pahnih hnakah Jesuh Khrih hmingin ning vek sen in hnung ing sa ting. Tunia caan ah kin ruat tlang tu hnak tu kin Bawipa Jesuh Khrih a kin au hnak thu la te he ruat tlang tu in i ruat hnak i le a ngai ten khai phan tak neu ngai tu in Jesuh Khrih hming ning sawm ing. Kin veksen ruat tlangtu ei ril hna Baibal Thianghlim tu hmasa berah Matthai ah a khanpui 1 hnak, siar hnak 2 in siar a sing. 21 maw? Matthai khan, Mate khanpui 1 a cek 21 in siar a sing. Cemi lek siar tu ing. Amah in fapa nei tu ei, a hming Jesuh tiin bawn tu i. Zeiman ti fangin a minung te khia amah te sual hnakin au tu i, tiin ti hi. A pahnih hnakah Mate khanpui 27 hnak, siar hnak 51 in siar a sing, 51 in. Cen biakinn ponzar tu a vum lamin a hnia lam tian khan hnih in zik i, leilung hlin siau i, lungpui khai khoi siau i, hlankua song ei, hlankua te he hong siau ei, a thi ciami Pathian mithianghlim te tho le i, amah te hlan song ṭen in suak tlang ei, Jesuh tu hlan in a tho le hnuah khua thianghlim songah lut tlang ei, mi tampui hmaiah lar i. Cen a pathum hnakah Luka khanpui 15, siar hnak 7, siar a sing maw? 7. Ceta zei um ti fangin, ceti bangin sual sir hnak a kul lomi mipha 99 tah in a sual sirtu misual pakhat ca vancungah ang hnak tam sawn i, tiin ti i. Cen 51 thotho, khanpui 21 in 22 ten siar tu ing. A fapa in, "I pa, Pathian vum ah le na vum ah i sual zo i, na fa tiin ko tu khai i tlak nawn lo i," tiin ti. I khalsele a pa in a hnen um te ko ei, "Rang ngai in kawi tu i, hnipuan phaber koih tu i lei silh tu i, a kut ah kutruk ruk tu i lei a ke ah kedawl dawlsah tu i, cen kawlpaw faneu a thau ber ro tu i lei ang hnak puai bawn tu i sing. Zeiman ti fangin he i fapa he thi zo na pui khaw nung le i, pai zo na pui khaw hmu le zo i," tiin ti. Ceti in ang hnak puai bawn tlang i. Pathian pun kam kin siar hnak kin vek sen Pa Pathian thar in hmuifu kin pesak tu hram seh. Hmasa berah kin ruat tu hnak tu, Mate khanpui 1:21 songah kin sik fang zei hmu i sing ti fangin Jesuh suak hnak thu ngan hnak hmu i sing. Jesuh zeiman in kin a suak ti hrekkhat pawl hlan lai tu Jesuh te hnak tin ngan. Maw, ta tu a suak ngan. Ceman cia, a te a suak tu kin ling hlam poi la hang ngan. Bawipa Jesuh he zeiman ta kawlpaw rong ai hmun ti a sing maw? Falam ah tu rannung peknak kuang sungah ti ngan. Kin tu a hlan lai ai, kin ling dan, kin zirh dan fang tu ca, naupang neu pa kin ling fang tu, kawlpaw kong suang a suak ei ti um. Zeiman in Bawipa Jesuh Khrih he Pathian Fapa rori na pui ca zeiman in kawlpaw kong suang a suak ni ti fangin heta a phi pakhat kin pe hnak tu a Baibal Thianghlim sungah Minungte autu in ti maw? Minungte autu in ti ti. Van in he au thil lo ni maw, zeiman in leivum a kawi ti fang. Leivum mite autu fang tu leivum a kawi kul. Maw? Van mite autu fang tu van a um kul. Cuman in Pathian Fapa Jesuh Khrih he vanvum in lei ah a tolhnak he zeiman i ti fang, nangmah le keimah he autu nei lo. Maw? Sualhnak in kin luat thil nawn lo. Maw? Minung in a phan, Kawlte bang cin thliah thlo a cia. Kawlte bang cia. Kawlte dah cin ah vanram kai tumi le. Zei bangin kin cin in khai cia, minung taksa thinlung kin um man in cia. Minung taksa thinlung a cin tu, cin cawk i lo. Sup cawk i lo. Kang cawk i lo. Cuman in Pathian Fapa he, Jesuh Khrih he, vanvum a tolh a cia, nau a cang a cia, Mary pum song in kin autu in te i hle ko, suak i ti he Bible song ah fiang nam kin rel i. Cuman in Kawl pakuang song ah i hle ko, ramsa suak hmun, ti sing, ramsa rong paih hmun, kuang song in ti fang tu, a dik be zei kin hmuh i, zei kin zir i, zei kin cuk i ti fang in, Bawipa Jesuh Khrih he mi farah mi zon zai nin u khai, ning i ting, ning autu in khaw, ning hmun a kawi in khaw, ning hmun in hleng in khaw, ning hmun hleng in khaw ti he a lar roi hnakin Kawl pakuang song ah le khaw, rannung suah, rannung rawl enak kuang sung ah ti hnak tu cia mi. Cuman in tunia caan ah nangmah le keimah kin autu in he vanvum a ngah lo man in hlanlai profet te rel hnak bangin Israel te rel hnak bangin thil a cang thil lo man Pathian a Fapa Jesuh Khrih kin pe ti he zeiman kin pe fang nangmah le keimah he kumkhua he kumkhua hell a feh tu he kin siang lo man tunia caan ah Kawl pakuang song in amah he suak a cia kin te kin autu in suak i ti he hmasa bar ah kin ling tu hnak i. A pahnih hnak ah kon a thi ti fangin Calvary Golgotha ti hnak tlang a thi. Zeiman sata kherkher thi. Misual dammiah, mi phalo te rek hmun. Judah mi te, te he Rom te in dan nei. Judah, Rom dan a khim lo te he cata luruh tlang ah thinglamtah a rek ṭeu. Cuman cia Jesuh Khrih in amah ril hna kai lo, amah an cata i tu seh ti khai ti lo na pui kho. Leivum ah misual zeibang misual dammiah khai tu seh, mirekpa khai tu seh, rukopa khai tu seh, nupa sual bawntu khai tu seh, tangkaru khai tu seh, ai susu khai misual hmuahhmuah autu a kawi manin Golgotha ti hnak tlang um, thinglamtah um ah a thisen luangin kinte kin au i ti he Bible Thianghlim songah, Mate a khanpui 27, siarnak 51 songah hmu i sing maw? Caman ciami lai takah zei ti fangin Jerusalem ah thleidan dun hnak maw? Pakhat le pakhat milian le farah kom dun thil lo, mifim le mivuai kha kom dun thil lo, bawi le sal kha kom dun thil lo manin, Jerusalem biakinn pui he a mawi ngai na pui kho, a pha ngai na pui kho, cia hmun he thleidan hmun maw? Lumi khuaisia hmun hi, kia hmun he maw? Cami he kin Bawipa Jesuh Khrih a thi fangin, a haihawh bo fangin, khandan pon a ren hnak he a vum i a hnia lam ten zik i tin ti. Zei rel hnak, zei kin cuk i, zei kin rel ti fangin, tunia caan ah thanau hnak i farah manin, aw, lai thiam lo manin, kin tu bawifa lo man, kin tu milian lo manin, kin tu thacak lo manin, aw, kai tu i hmelpha lo manin, tiah minung te thanau ngai um a cia, hmelpha tein hngal ngai um, milian tein hngal ngai a um, ciang te hmuahhmuah le mibawi tein bawi zi le sal tein duh tawk a, zeinam lo hmun he thinnau te hmun ah he ning thinnau mai law ti le khandan ponpui he a veksen in zik i tin hmu sing. A hnialam in a vum lam hnialam ten zik sio i tin hmu sing. A rel hiam hnak kin cuk hiam hnak tu, tu nia caan ah dawng kin hon i hang. Jesuh Khrih a thih hnak a thisen in dawng kin hon i. Kona kawi tu hnak dawng kin hon i. Aw, vanram kai tu hnak dawng kin hon i maw? Vanram hleng tu hnak dawng kin hon. Dawng a hon tu tu um lo i, leivum minung cang thil lo i. Caman Jesuh Khrih a thisen a thih hnak in, a tuar hnak in, tu nia caan ah misual nangmah le keimah, mi zohsuam hnak, mi nautat hnak, mi ram cangcang, ram cangcang, hmun cangcang ah mi zuam lo hnak kin per hnak te, mi zohsuam hnak kin pe hnak te, kin pe tu hnak kin pe lo ca, kin ngah tu hnak zah kha kin pe lo, a phunphun ah kin siatsuah tu te hmuahhmuah he a veksen Jesuh in ning zohsuam, ning nautat na pui kho. Zei kha ning nam lo na pui kho. Keimah ning it ing kho, keimah ning auhlen ing kho, keimah ning umpui ing kho, vanram dawngkhan ning hon ing kho, tiah ca khandan puanpi zik bangin tunia caan ah Jesuh thih hnak kha cia tunia caan ah kin auh tu hnak i ti he fian nel hmu sing. A pathum hnak ah kin sik tu hnak tu Exodus song kin sik fangin, Suahlan hnak song kin sik fangin, zei hmu song tin tipisan hmu tu i si. Judah mi tein Israel miphun tein amah te ram tu Kanaan ram i. Kanaan ram a rel hiam hnak tu zei fang, vancung ram, Pathian umhmun ram, Pathian telhmun ram, umhmun ram he tunia caan ah Kanaan ti hnak i. Kanaan tu a ram hming tu a ram te tu um e. Egypt ti kha um e. Egypt ti hnak tu a dik be tu a rel hiam hnak taktak tu zei fang, khuavel, leivum, leivum ram ti hnak i. Tin tu hlanlai tu khia phuci ngan dan hmak tu Loki ram ti ti. Hlanlai tu Loki ti le ti bang. Loki ram, Loki ti hnak Pathian ling bul lo te he, ceta Loki ti ko. Cami ram ah sal a suak fangin, a luat fangin a hmai ah tipisan um i. Maw? Tipisan um hang le a hnuai lam a sik fangin a hnuai in Egypt ralkap tein amah te he rek tu ca, vairam Egypt ram ah hoisal tu, lelruai tu, tiah a dum tu hmu i. A hlan sik fangin, zei hmu i fangin, tipisan minung a tan ci lo. Maw, minung a tan ci lo, minung a ti ci lo, lawng bawn ci kha i lo i. Cami pui hmu fangin Israel mi te mangbang vansang in a kap te kap i, lungsia te se, rong ai lo te rong ai lo i, mangbang vansang um lai takin Moses in zei ti, lau mah i, lau mah i, tu ne ning hmu hnak he thang ha hmu tu nawn lo i si. Ningmah ning bawn tu canca, ningmah ning per tu canca, ningmah ning tawng tu canca, Pa Pathian i ning tawng sak tu i, ning tawng kul tu lo i, tiah a ti fangin mi hrekkhat tein sang lo i, i ngai ni maw, thu ngai ni maw, ti ti i, i na pui kho thang ha khim taktak, khua var taktak fangin a munak tipui he a veksen in ti khan sio ca lampui a cang i. Pa Pathian in kin hmai ah Pathian hmu thil lo a kin khamtu, Pathian hnen a vak thil lo a kin khamtu, kin hnaihnoktu, kin buairuaitu, ti le rong mani maw, sum le pai mani maw, inn le lo mani maw, nupui pasal mani maw, fate mani maw, inn le lo mani maw, thil pakhat khat manin tipui tisan bang kin khamtu he nei ṭhen i sing. Kin nunhnak ah, kin feh hmun a lam hmuah kin khaktu, lam tluang thil loin, lam feh thil loin khaktu nei de sing. Cia caan ah Moses zei ti, lau mah i, lau hrim mai. Kihtu pakhat kha um lo i ti. Zeiman ti fangin kin Pathian in cami he a veksen kin bawnsak tu i ti. Aw, ca fangin cami tipui a khamtu ti he Pathian in a pehnak, a faikiang maw, a faikiang a dang taktak fangin tipui cat cio i. Zeila ruai i, faikiang tu Bawipa Jesuh Khrih thinglamtah la ruai hnak i. thinglamtah a thisen lar luai hnak i ciami in tunia caan ah na per ben lo hnak, na ruat thil lo hnak, na khaktu, biakinn hleng lo na bawntu, Bible siar thil lo na bawntu, lasa thil lo na bawntu, songen thil lo na bawntu, na vang hmun cangah thinhiam lo ah na bawntu, ciami tipisan bang na khaktu he tunia caan ah kin autu, na ittu ngelngau, na hmun a umtu ṭio, Pa Pathian Fapa Jesuh Khrih in ciami he dawngkham na hon hi. Ca he auhnak in tinak i maw? Cata ti he khan lo ta seh le, Egypt mi ten a veksen rek nom rek tu i, sal a khaih sal tu i maw? In a pui khuarek thil lo autu he ai su i, Pa Pathian a biahnak Pathian i. Cabangin tunia caan ah zei kin per in khai, kon kon kin um khai. Autu kin kul, kin manga ngai ben tem ben lo i sing maw? Kin manga ngai ti ben seh le, Jesuh kawi kul lo, Jesuh kha suak kul lo, Bethlehem kawl pakuang song a kha suak kul lo, harsak tuar kul lo, thinglamtah um kha thi kul lo i. In a pui khaw, nangmah le keimah kin per ti lo hnak, van dawng, van tawh neitu Pa, Jesuh Khrih in kin hong sak i ti he tunzan tunia caan ah a pahnih hnak ah lingtu dei hnak i. Cun zeitali ti fang cata song ah, kawsong a phum hnak te ti maw? Hlan song a phum hnak te kha ca tho siau i tin ti. Pathian tawk lo pa in, Jesuh thisen lo in thosal hnak thu um lo. Piangthar thil hnak um lo. Luat thil hnak um lo manin, zeiti, hlan song ai a ittu te, a thizotu te khai, Jesuh a thi fangin a veksen in thosal siau i din um i. Zeikin cuk i, zeikin rel ti fangin, tunia caan ah Pa Pathian ling lo umtu, vak liang lo thiam e, pong thiam e, na per thiam e, thurel te kha amah te caca thiam e, ciami te pawl he Pathian a kin hmuh dan tu hlan song um thawn kin hmuh, kin tah ṭhim i hlan song um. Jesuh Khrih thihnak siar loin, Jesuh Khrih tlenhnak siar loin nun auhnak um lo. Ciami he la ruai caman Jesuh he a thizotu te, rauhla thi te rel kha maw, taksa thi rel lo, rauhla thi te he Jesuh Khrih kin tawk zawn le thosal nun ngah i sing ti he tunia caan ah kin cuk kin rel hnak i ti he a pahnih rel hiam. Ciami Red Sea ti hnak tipisan a tan lai takah khatlam ral hleng hang, khatlam ah. Khatlam ah hleng hang. Khatlam ral hleng hlua fangin cia minang te tu lau, lau i maw? Lau ngai. Ziaman ti fangin, hei te he, Egypt ralkap te kawi ai khaw, kin rek thotho ai khaw, kin pom ai khaw, sala kin hei ai khaw, a hrek khat te kin rek ai khaw, ca kin thi duh hang tia, mangbang vansang um thotho i. Minung tein Pathian a kin au hlen na pui ai. Tuna cang kha Covid um hang. Ai, Covid thi ngai khaw. Im. Tuna tak ral um. Ralkap ten cati ai khaw. Cati angin a phunphun lauhnak thawn um thotho i sing ti he la ruai hnak i. Camanin Egypt ral, Egypt in suak zo na pui khaw. Tipisan kha tan zo na pui khaw. Judah mi te thinlung song zei dang huang. Egypt ralkap te kawi ai khaw. Kin rek duh thotho i, kin ti duh thotho i ti he thinlung nei thotho. U le nau tunia caan ah Pathian kin tawk zo hnuan ri nei zei hleng i. Ur hleng ngai khaw. Cabang Covid te hleng ngai khaw. Cabang tuna ral te hleng ngai khaw. Kin inn te tai ai khaw. Bung te sep ai khaw. Lin le ci te kin kap ai khaw. Kin pom ai khaw. Mei ah kin em ai khaw. A phunphun lau thotho. Egypt mi te kha, Egypt ralkap te lau, Judah mi te kha. Tiral ai nung vang lau thotho. Ina pui khaw zei ti. Moses in a fei kiang Pathian a pe hnak. Na mangbang na vansang caan a hmang tu law a ti hnak. Fei kiang pui a hlir sal fangin, a tum sal fangin, a aw sal a ti pui bum ah, a hlir sal fangin, zei cang i ti fangin, tipui kop sal i ti. Ti kom sal panpan le a pek sen kata Egypt ralkap hmuah ralbawi te thi siau i. A saileng te kha bo sio i, a minung kha bo sio i, tawng tu pha um lo, khimuk dawt pha um lo, fungkek in vit tu pha um lo, tumbel sio pha um lo, lungto sep pha ka um lo i. Zeimanin Pathian in a vek sen tawng sak i, Pathian vek sen rek sak i. Jesuh nin auhnak ah, Bawipa auhnak thu la, piahtana tu hleng tu e, a phunphun tok hnaihnok tu tu hleng tu i, i na pui kho lau mah i. Zeiman ti fangin, kin autu, nun auhnak kin petu, kin nun autu Pa Pathian in a vek sin ṭawan leng tin hmu sing. Zeiman zei lai i ti fang, Jesuh thisen tu nang le kai sangtu te hrangah tu luathnak i maw? I na pui kho sang lo tu te hrang tu thihnak i ti maw? Khuasia, khuavang te hrangah tu thihnak i ti. Zeimanin Egypt ralkap te zei lar ruai i khuavang na per hnak. Aw, khuavang te na per hnak le thil phar na per hnak tu. Paile tu i Pathian nih a vek sen kin lon sak tu i, kin phiat sak cio tu i, a vek sen kin rek sak tu i ti lar ruai hnak i. Cami he hmu sing. Pathum pali hnak ah si ka sing kho. Luka khan pui 15:7 sungah zei hmu sing a pai mi tu ti ngan. Tu pai. Maw? Ceta zei hmu sing fang. Ceta a Bible um dan tu kon ti ngan i ti fangin a pha ngan ngan i maw? Cam khat neu Bible rori ser ya sing maw? Kon ti ngan ti fangin heta. Ceti bangin sual sir hnak a kul lo mi, mipha 99 hnak ta in a sirtu misual pakhat caah vancung ah ang hnak tam sawn i ti ngan. No. Sual sir hnak maw? Ceti bangin sual sir hnak a kul lo mi mipha 99 ti tia. Cami ha ngan. Zei rel hi mi thawng ta mipha 99 ti hlan lai tu kha za ti he tam zel e cami siar thiam lo man cia. A tam ti la ruai hnak tu, 90 za ti pawl hi a tam. Minung tam ngai ti thawn bang i. Camanin mi tam ngai, sual sir hnak a kul lo mi mi tam ngai, mipha 99 hnak ta in ti le. Cami rel hiam hnak tu zeitu khih hmu e, zeitu rel hiam a 99 ti ngan i ti fang, mipha 99 ti hnak tu. Lei u mipha a pakhat um lo hen maw? Caman vancung mi te, van mi te, Pathian minung te, van a umtu te ti hnak. Cami he mipha 99 hnak ta in ti ngan hnak i maw? Cami kin ling tu hnak he Bible ei a rel hiam hnak ling tu he a thupui ngai. Sual sir hnak maw? 99 hnak ta in a sual sirtu misual pakhat caah ti misual pakhat. Sual sirtu misual pakhat ca vancung ah ang hnak tam sawn i ti ngan. Zei rel ti fangin mi pakhat neu maw, mi pakhat neu kin sual sira Bawipa hnenah feh hal, Bawipa van hal, Bawipa ko hal, Bawipa hnenah kawi hal, cete pawl he vancung ah ang hnak tam ngai ti. Minung tam ngai no pui sing kho. Pathian in sual sir lo mi tu ang hnak um lo i ti larang. Nangmah pakhat neu pai manin, nangmah pakhat neu na sual na sir hnak manin, vancung mi hmuahhmuah ang i ti ce. Maw, nangmah pakhat neu na pai hnak, na sual sir le ca, Bawipa i sual i kho, i khelh te i kho tia, Bawipa hnenah feh le si kho, Bawipa hnenah lel le si kho. Tunia caan ah vancung ah ang hnak tam ngai ti. Mi pakhat in, a vum lam si fang kon hmang. Mi pakhat in tu he 99 nei, 100 nei ti. In a pui kho, a tu pakhat in ca, a tu pakhat neu he, thu ruat le, aw, kin khaltu pa, kin neitu pan, ni siar kin khal, kin hnua, kin hlan ah kin feh pui ca, a tlung fang kin khor a ca, tu dum song ah, tu inn song ah kin haih ṭiau, heti dawng kin kalh ṭiau, amah he dawng kham a it ṭiau. Caman he mi thil he a hiam lo zeman. Aw, mah thu thun ai caan, i hiam le kho ai ang, i hiam le kho i tang, i hiam le kho ti ding ang, i hiam le kho sal ang, zeman ti kin ṭhawng ṭiah hlo i ti he. tu pakhat a ruat hna mei. Cemanin rualpuite zawnah tlung ve loin, rualpite umah, rualpite zawnah tu inn sungah lut ve loin sumpua a ret le tlan i ti tu pakhat e. Tu neitu in pakhat hnua pakhat tu khalte tu a tute siar de. Aw, a mit khiang pang i maw, a ke ur pang i maw, a hling a sun pang na maw, a hiat hnak ta um pang maw, a ke tak ei hi maw, a mit tang pham pha lo tia sek cheu le sek ven fangin tudum song a lut ve dei ti. Ceven fang amah he tudawng kham a it de. Zeiman ti fang tudawng kham a it de ti hnak tu kha Palestine ram tu mihling te tam ze, tlavang pawpui te tam ze man, ceten savom te pawl dawp tu manin dawp le kho kai masawn i dawp tu seh, tu dawp ma seh, tu thi ma seh tia kai masawn a ti kha nang tia, dawng kham a it de hnak i ti ca Judah mi dan i. Vei khat tu a tu he pakhat khim lo hang. 99 tu um, pakhat tu um lo hang. Zei bawni de fangin a tu neitu pan, e, tu tam ngai um zo hang. Tu pha lo, tu pha lo. Zeiman suak i si, zeiman tlan i si, zeiman thil pha lo bawni si tin. Ti lo le, a tu 99 te hlum a ca, a tu pakhat neu he si ti, tawk lo hlan si ti. An i khai, si, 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 si le, i tu he thi zo na tu aw, kon da um ni maw? Aw, mihling ten kai zo ni maw, tlavang ten dawp zo ni maw, ti a mang mang van sang a si, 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 si thlia thlo le. Hnuta fangin tu ka hnungbuk songah maw, hnungbuk lakah, hampa lakah, hambur lakah he tu he a hlawng a tawk i. Zeimanin tu he hlawng ti fangin, thlapui var le kho tu, rong ai ang kho, ce fangin ti ding ang kho, sal ang kho ti a um hnak he, rong ai panpan le, ti te ding le, sal panpan hang. Duh tawkin a sal lai takah he, aw pakhat zai. A aw za hnak tu, a khaltu pa aw za de na pui cia. Cemi za na tu, amah saitu tu, amah rektu tu, amah hnawmcantu tu aw zai hang. Cia fang cia. A lau ze le. Tlung san le tlung hmun ling lo hang. Dawping lei i hnak ka cak sawn ah cia i dum tuah cia i kai tu thotho, i rek tu thotho, ti ling man. Voi songah hambur lakah, maw, hampa bur lakah ta rel i hang. Rel le, ani khai ca aw, zei kom thi duh hang nong tete, nong tete. A ca, a kai tu tu aw he nong tete, nong tete fang ca, he ti hlawng hang. A tlan tu hmun cang thil la hang. Thi tu he amah dinhmun hang. Cemi lai takah khua var hang man cia. A neitu pa in a tu dum songai 99 te hlum ta le. A tu pakhat neu sia cia. Cata a hlawng a tawk i ti. A tawk fangin cia. Zeman thusang loin, rualpi zawn zawn loin, zeman heti na um i si. Tia fungkek te vit loin, a kau ah phur a cia in a tlun i ti. Cata zei kin rel ti hnak tlawm neu rel ria. Tun nia caan ah vancungmi tam ngai, maw, vancungmi tam ngai, van vum ah Bawipa Pathian cawm ah um lai takah, nangmah na pai man, keimah i pai man, keimah misual man, nangmah misual man in, lei um mi kin sual ze man in, aw Pathian Fapa he van vum in, lei vum ah, maw, van ram in, lei ram ah, nangmah le keimah kin si tun kawi. Cia lar rui maw, cia rel hiam. Tu ti hnak tu lei um mi tahṭhim hnak, maw, a neitu pa ti hnak tu Pathian tahṭhim hnak i, tahṭhim hnak a rel hnak i. I kawi le lei um mi ten kon te ruat ti sing fang. Kin um dan tu, lei um mi te um dan, lei um thinlung put maw, kin thinlung um dan he cata rel hang. Tu ai thinlung kha cia hang. Aya, tau tui lo, ai tui, kin ve sen ding a sing, kin ve sen ding, lasa tu, song en i lo. Kin rawi lo im. A hlu pe tui lo, kin rawi lo im. Pumkhawm ti law ti kin rawi lo im. Kin hiam hiam, kin hiam le khawm a ing, kin hiam le hlu pe a ing. Aw, kin hiam le la sa ing, kin hiam le Bible sar a ing, kin hiam le sawng en a ing, kin khawng mah, kin sai mah nangman ti he leivum minung a thinlung. Cemi tun kha ce thinlung nei. Cemanin rualpui zawn a zawn loin, tlung loin amah leu rel a cia. Lei taksa hiam danin lei leng hiang. Aw, tuin rong ai lek i lo cia, ti ding bel fangin hlavar fang he ti sal pan hang, sal, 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 sal le, zei aw zai, zei thu zai, amah siatsuah tu tu, amah rek tu tu, amah dawp tu tu aw zai hang. I na pui kho kang, na pui kho kang ngah lo hang maw? Mer na pui kho mer ngah lo hang. E, cemi cu hang. Tunia san u le naute ning um hmun ṭen ah maw? Ning na per hmun ṭen ah, ning khua ning ram ṭen ah, tunia caan ah, cia dinhmun tam ngai um tu i sing. Ai, kai tu man lai leng kho. Aya, company te cati kho. Kai tu, i bawipa ni, i boss pan cati, cati i ti. Khawm man lo in kho, sawng en man lo in kho. Lei taksa daih hna, lei taksa hiam hnak lo leng hmu ca, tangka lo leng hmu, sui lo leng hmu, inn lo leng hmu, lo lo leng hmu, cia te pawl phan na ngai tu i. U le naute tunia caan ah, cati kin um manin, zei kin cang i. Lei taksa dan a kin feh hi man zei man, zei kin cang i. Pawlpui ah tel nawn lo. A hlu kha pe nawn lo. Aw, biakinn feh tun kha ca, mah na per tu lo lek ruat. Biakinn a hlu pe tun kha, a lei tu hna ang ki lei tu lai cia, lei tu lai cia, lei tu lai, a lei tu tam ze, a hlu pe pha um lo. I, cati kin um lai takah, Bawipa a thinhar e. Aw, i fapa, i fanu he. I mun a zei khai thinlung um nawn lo i kho. Lei taksa hiam hnak ngah taksa daih hnak lo le ka feh i kho ti he. Na ling i ling manin. Tunia caan ah nangmah le keimah kin au tu in. He mi hleng te dawp lak tu i kho. Zun thi tu i kho. Phone thi tu i kho. Bing a thi tu i kho. He, he tu, tangkan thi tu i kho. Cia ling manin, u le nau nangmah le keimah he. Thi tu kin hmu hlen manin. Na ning hiau ze manin. Na ngaih har ze manin. Pa Pathian he, Fapa Jesuh Khrih in kin si. Kin Pathian hmin sunglawi tu seh. Bawipa lo vang kin si lo. Na thi tu na hmu ngam lo. Tunia caan ah, ti men ma sing lai tun he kin boruak um dan te sik sing lai na. Kin thu um dan te sik tui lai. Kin thi tu ai sik poi lo. Maw, na thi tu poi lo. Na farah poi lo i kho. Na ur poi lo i kho. Na thi poi lo i kho. Hell na feh tu poi lo i kho. Na kap poi lo i kho. Ai su poi i. Jesuh Khrih na i tu ngel ngau. Aw, i fapa thi tu i kho. I fapa ti pai tu i kho. I fapa he lungse neu kong thi tu i kho. I fanu he farah neu kong thi tu i kho te. Ling manin van sunlawi hnak. Vancungmi siar a siar cawk lo hlum ta in nangmah le keimah kin au tu in kin Bawipa Jesuh Khrih na sin ko i tu na. Na si, ko na um i si. Ko na pa i si. Tangka kua maw, sui kua maw, inn kua maw, lo kua maw na pa i, ko na lut i si. Ko na pa i si. Ko na tlan i si tiah. Tunia caan kin si. Christmas kin bawn hak cia mi kho. Na si tu ko. A bai neu i lo. Na si tu a ko. Tawk fangin. Ne ti. Kin tawk fang ko di ti. Zeimanin tu nang tu. Na rualpui te zawn zawn, 99 zawn na tel lo a. Nangmah le ka pa ka ti na huat suak i. Na seu dak a hang, ti lo i. Aw, na ning hiau kulin. Na vansang na mang bang a ca. Amah te kha va, amah neu vak siang lo in. A kau a phur i ti, a kau a phur, a kau a. Zeimani, Bawipa in misual nu, misual pa. Na sual i kho, na sual man, na sual man tuartu. Thi tlak i si, seu tlak i si, vit tlak i si, hnawn tlak i si, na ti lo. Ihnak thawn na khawm a ca. Nangmah neu rin feh na siang lo a ca. Keimah re rin feh i siang lo ca. A kau a kin phur. Cawl tu lo in. I fapa, i fanu cawl ma ai ti ca. A kau a na phur. Na vit lamlam lo. Na sual man, na sual man. Na seu lamlam lo i. Cece Pathian itnak, Pathian kin si dan i, Pathian nun kin hau dan. Ko na koi i, a inn ah koi i. A inn hleng fang zai ti. Ce misual pa tu puai bawn tlak i, lamlam ah misual tete. Zei puai bawn tlak i, zei puai bawn tlak tu i. Inn a pui kho, a neitu pan, khai law u le naute, ngai tui law. Anghnak thu rel tlang tu sing. Lungawi thu rel tlang a sing law, koi law. He a pai zo hna i tu he tawk le sal in kho. A thi zo ruat hnak he i tu neu he nung le sal man in. Puai bawn a si, anghnak puai bawn a sing ti. Puai bawn i ti. Tuni a caan ah misual ning misual pa kinte zei bang kin sual kan selai Jesuh Khrih thisen man in Bawipa Jesuh Khrih tuarnak man in kinte mi luat i sing. Hallelujah. Mi luat i sing. Nun au hna ngai sing cemi he. Na thiam man i lo. Na han man i lo. Na per he ti per man i lo. Au hna tu cia i. A lak a pe hna ki maw? A lak a ngah hna ki. Camanin kia tun au tlak im, au tlak lo i. Bawm tlak im, bawm tlak lo i. Si tlak im, si tlak lo i. Huat suak in. Inn a pui ko, huat suak kin ti siang lo. Si tlak lo kin ti siang lo. Jesuh kin i da zate kin au i ti he hmui sing. A pahnihnak ah si ka sing. Fapa pai pa si ka sing. A paimi fapa ti nga ni, Sanin Lian Thang hi tu maw? A paimi fapa ti ti. A pan zei ti? A fapa nauta sawn he ti ti maw? Nauta sawn he a pa in a cotu hnak rau hmuahhmuah pe ti um. Pe siau i ti. Cata fapa upa sawn le nauta sawn, thia thia ta. Fapa upa sawn ti Bible sung a um cang in zei ti fang kin nun thlun rel ṭiau. Fapa nauta sawn ti ṭiau in ketan a hmuifut ong ṭiau hna ke. Rauhla kin tawk hnuah, Pathian kin tawk hnuah, kin piangthar hnuah ti sing tun lai pan. Kin piangthar hnuah tu fapa nauta ṭiau i ca he Bible pon feh dan i maw? Bible feh dan i. Caman ca a fapa hmunah, a fapa nauta hmunah, a cotu hna hmuahhmuah rau he pe ti um. I le khuasa ta zei kin pe awm ti ruat tu sing. I tunia caan ah lei um mi hmuahhmuah he Pathian in ro sung lai kin zem ṭen i. Leipua kin bawn hnak i lo. Ni kin bawn hnak i lo. Thli ua te, ti te kin bawn hnak i lo. Kin nei hnak hmuahhmuah thingrua a phunphun ai tu tin tuah vek sen. Pathian bawn hnak lo le. Pathian kin pe siau vek sen. Maw, kin pe ṭheu a. Inn a pui kho, hemi fapa an zei hnak hmang i. Pathian a pai pe hnak, ro a pe hnak ke zei hnak hmang i ti. Falam Bible tu zei ti hi. Nomcennak a hmang ti na. A taksa duhnak nomcennak a hmang ti. Kin daihnak, kin taksa daihnak, kin taksa kulhnak lo lek a hmang i ti lo ziang. Tunia caan a ruat tu cia co lai, ning um hun cang ruat tu lai, ning na per hun ruat tu zu ke law, ning tangka kon hmang i si, kin sumsaw kon hmang i sing, kin thazaang kon feh ruai sing, kon hmang i sing. I fapa nauta sawn ti mai, nang mana si cia mi he, kei manang kho. Tunia caan Pathian pe hnak he, a pa hi inn i tlan hnak hmang i lo im. Tunia caan Pathian kin pe cia, Pathian inn a hleng lo hnak, tangka ngah le kho, bia inn hleng lo hnak a hmang im. Sui ngah le sing kho, bia inn hleng lo hnak a hmang. Kin fim deuh le kho, bia inn hleng lo hnak a hmang. Mi set suah tu a hmang maw? Thazaang cak deuh le sing kho, thazaang nei lo te, zoh suam hnak a hmang maw? I Pathian in tiang hmang hi daih lo. Caman cia, he fapa nauta sawn he minung kin thinlung um dan rel i. Minung na ziaza rel i, i ziaza rel i. Camanin Pathian hmuifu tam ngai kin pe na pui cia, Pathian ca hmang nawn lo, amah hmun a tlan hnak a hmang. A bia inn hleng lo hnak a hmang i bang sing. Pathian ciami daih lo. Pathian ciami daih lo. Caman zei ti, hmata ber fang tu, farah ber a cang i ti. Judah mi te nautat barnak vok khal a cang ti. Aw, tunia caan a zei kin cang ai. Bawipa pe hnak, Bawipa zei kha nam lo. Bawipa i kin pe hnak hmuahhmuah, Bawipa hmun a tlan hnak hmang le sing, zei cang a sing, fapa nauta sawn bangin, nei na pui si kho, nei leh tu lo i si. Ningcak na pui kho, ningcak leh tu lo i kho. Ningmawi na pui kho, ningmawi leh tu lo i kho. Lian na pui si kho, ning farah leh tu i kho maw? Cemi caan kon ti ti ai si, kon ti mer le ai si. Cia rel i kho maw? Caman cia, Cia fapa nauta sawn pan cia, vansang hang. Vansang fang tu Judah mi te a ning dulbar hnak, zei kha an nam lo hnak, zei kha siar lo hnak. Vok kha la cang i. Hnawta bar fang zei cang i. Vok rong pe hnak ei tum hang. Bekawng lai lai maw? Tawh khai lai lo maw? Bekawng lai lai, nim den khai lai lo. Bekawng. Bekawng tete minung ei tu hnak, ei thiam hnak, ei tu thinlung ruat hang. Zeimanin a rikam zeimanin. Tunia caan ah Bawipa Pathian hmun in tlan le si kho. Ning um hmun in Bawipa zei kha nam nau le so. Hnawta bar fang tu fapa nauta sawn bang thotho in ai tu lo hnak ai le a si. Ding tu lo hnak ding le a si. Na um tu lo hmun a um le a si. Inn pha um te kha hngal mai. Inn siava, inn hnawmtam um le a si aw. Cati ning cang le tu i. Camanin hnawta bar fang tu zei ti? A thin cong kha dur ti. Pathian in kin in fangin he pa tu i le sawng pe hnak, i muifu pe hnak tu a i lo a can i lo im, i lo hmang i lo im. Camanin thi tu lawlaw seh, rek pha lawlaw tin ti lo i. Ko ti ti. Thlir thlen i, iang thlen i. Pathian in kon ti ko sal fang, a pan a thinlung song ko ruang. Aw, i pa in hen um te to rong kham ngan ei kho. Angki pha pha hmang pa i kho. Kai tu zeimanin angki pha pha hmang mun angki pha hmang lo hang. Rong uru ei hmun rong ei le lo hang zeimanin ti ruat sa. Aw, i pa hmun i tlan mani. I pa hnen um te tu rong kham kham ai ca hiam ngai um kai tu heti bang zan zai um ti ca. A thinlung he, a thinlung fim ai ti um. A sir ai ti um lo maw? A fim tikah sir thawn bang bang on. A thinlung sir le ai tin ka bang pa. A thinlung fim a ca. A thinlung a fim sal i ti um na. Cata fang ca, i pa hnen a kawi ang kho, i pa. Pathian hmai ah le na hmai ah i sual zo i kho. Camanin na fapa tin ko tlak i lo hangin. Caman nan hnen um teng tal ah i let khan tu. Tin tiang tia. A pa hmun a tlung i ti. Tunia caan ah u le naute. Ciami a cang hlan ah. Ciami a um hlan ah. U le nau. Bawipa pe hnak muifu he. Pathian ling hnak a hmang a si. Bawipa hnen tlan hnak hmang mai. Hnawta fangin, a pa inn leng fangin, a pa hmun ngen kul aw. A pa an tawh tlung hlan pah. Heti cuan hang. I fapa zei kom tlung ni maw, thi zo ni maw, nung lai ni maw, fapa cuan tleu. Zei kom ah tlung tui ni maw, ti ca. A cuan tleu fang ca. Hnawta fang tawh a pa an hmu hang. A fapa hmu hlan a pa hmu zo hang. Tunia caan ah Pathian kin tawk hlan, kin hmu hlan Pathian kin hmu zo hang. A pa hmun ah ning hiau nge na a ti hlan ah a pa an kawi le a hawng kuah kio hang. A hawng kuah i. A pa an a hawng kuah thu ti ti. Zei ti, i pa i sual zei kho ti hlan ah a pa an a hawng kuah thut kio le. He i fapa he a thi zo a nung sal i, a pai zo a tawk sal manin. Angki pha koih ti law. Angki thleng tu le pa i angki thleng ku ti kul lo hang. I pa i angki thleng tu law, i bawngbi thleng tu law, i phanate thleng tu sio law, zungruk kha pe tu law, lukhuk kha pe tu law ti kul lo i. Tunia caan a pa na vek sen in koih tu i, en um te. Ruai ca a vek sen angki te, hnipuan te thleng sak sio i. Cia le kin zo lo hang zei ti. Kawl paw kin vul hnak song ah a thau ber koih tu le. Ang hnak puai bawn tu i sin ti, ang hnak puai bawn ti. Tunia caan ah Bawipa he, kai tu, i song uri kho i thleng sak tu law. I lu uri kho i thleng sak tu law. I mit kai kho i thleng sak tu aw. I hawng por i kho i thleng sak tu ti kul lo. Pa Pathian hmun ah kin nun, kin ap zawn le, kin hleng zawn le, a kul hnak hmuah hmuah amah na ling hlan ah hmu sio hang. Na rel hlan ah hmu sio i. Na zawt hlan ah amah ling sio i. I pa angki thleng tu ti kul ah angki pha thleng i. I phanat pha pe tu ti kul ah phanat pha pe. Lukhuk pha pe tu ti kul ah lukhuk pha pe. Tunia caan Pathian hmun a hleng tu pawl, Bawipa hnen ah a hleng tu pawl hmuahhmuah Pathian in na sual i bang, zeimah kawi si, kawi mang kin ti lo i. Minung te tu khelh le sual le si ko, kawi mang, kawi mang. Ro tu na ro hma tu ai zo lo i si. Zeimah ta kawi si, na ti tu i. Na pan kha na nu kha ti ai, na song khat te kha na ti ai. Ina koi Pathian tu zei bang na sual khal salai, zei bang na khelh khal salai, khelh khal salai. Tunia chan Pa Pathian koi tu lawi fapa ti ca kin kul hnak hmuah na ngen hlanah, na zawt hlanah a vek sin thleng sak tu i. Maw? Ceu ma zei bawn ai. Vancung a puai na bawt sak tu lai. Amen. Vancung a puai na bawt sak tu lai. Cece nun au hnak yang. Kin ma phan hna um lo. Fapa na per hna pakhat um om. A bawn hna um om. I le kho. A pa hrang zei bawn i. Khimuk pakhat tengtal bawn om, bawn lo i. Na bawn hnak thupui lo i. Bawipa hnenah, aw, i khel i kho. I sual i kho ti, na ling ai Bawipa hnenah kawi le si kho. Bawipa hmun a feh le si kho. Bawipa nih fapa, i fanu kawi tu law. Na thinlung ziaza phalo hna hmanh na lon sak ai. Na hnalung yoka te, na covid te a vesen na lon sak siau ai. Angki thleng siau ti hen maw? Na lon sak siau ai. Celeng zo lo in zei ai. Puai na bawn sak tu i, ti puai kin bawn sak tu i. Tunia caan ah Bawipa na si kho. Bawipa na ko i kho. A tik cu um lai ah na nun hnak, i nun hnak Bawipa hmun ah fe a sing law. Hmun dang ah Bawipa hlaw hmuifu kin pe hnak te, laksawng kin sum hnak te he, kin he, taksa daih hnak lo leka, leium thil lo leka hmang tu lo sa, Bawipa ca hmangin, Bawipa hnenah tlan hnak hmang tu lo he, Pathian a kin cuk i, Bible song kin cuk i. Camanin, nun au hnak te hnak he, kin mang, kin ma bawn thil hnak i lo, kin ma lei hnak i lo, tangka lei kha i lo, sui lei kul kha i lo, sang hnak thawn ai, kin ngah hnak i, Bawipa pe hnak i ti he, tunia caan ah i rel bentuk tu si lai, a pha hna um lo kin vek sen ca Pa Pathian tharin hmuifu kin pe sak tu hram seh. A ngaitu ning vek sen um khai Pa Pathian tharin hmuifu ning pe tu seh. A ngai kho.